Naibunungen dagiti farm machineries, pakay bilangan dagiti nagdudumapay a farm equipments, ken bukbukel aginatang ti local government unit, ti Marcos Ilocos Norte, babaen iti parangidadaulo ni Mayor Rufel Pambid. Ari gitoy ket ti pundo anaigatang ket naggapo iti RA 7171 wenno ti excise tax ti tabako. Una po Joey, inrugimi pa lang dito di Tuesday. Inyo namin ti barangay kakapyan, so palpalaod kami. So itata, may katlong aldomin. Ibilang ni Pambid, arigalo pamaskwa, dagiti na ibunong a farm machineries ken abuno. Tangamin kunana ket nagkataon na Christmas season, iti pan naka-deliver dagitoy. Ta naitaon nga iti karating bulan, so iti pinagsangpad iti nga fertilizers kan para machine na napintas law na ito yung pa-idanon mi pa Christmas kaligiti apong bumarangay babayan iti programa iti munisipyo. Ti programa adoras ti barangay iti ili a Marcos ket may sa tignay ti lokal a gobyerno tapno ti kasta ket may yasideg dagiti serbisyo ken impormasyon arumbeng a maipaay ken maipakaammo karagiti lumugar. Ta ada iti news what meeting madi iti han na nagsasarono iti panakayuswat na isong nagdunumong kami iti dati nga duras iti barangay mayabahan namin nga department heads iti kadwa nga municipal officials nga mangibagi kadikiti po opisina tapno da kami idanon mi iti barangay dikiti dapat nga maamuanda kasi kung iti pa nag-budget iti barangay adda niya po budget officer nga mabalinda nga pagdamagan ang tapno ang mga ganan dikiti apo nga bumarangay mga ganan di apo dikiti barangay officials no nya iti dapat dang aramiden naglalalo ket mapasangasangan iti in kami pa nagpiesta into no mga awan po Joey tano kadigito ada iti 20% discount so nga ayabang mi dikiti apo benefit recipient nga sapay to may dog bayad nga nasapat tapno madiskwento anda iti 20% ta mas malag-anan da pay nga agbay iti milyar kaysa ure dapo iti by February awan to iti discount na babasit iti ay dadakilton iti bayadan dan tano malado da pay in panagkel ni Mayor Rufel Pambid ati barangay Dakiwag iti ilida iti kaprogresoan na barangay tangamin kunana ket isu iti pagtaudan dagiti dadakkel a negosyo. Inayon na nga adda pa iti plano da nga agalukoy kadagiti business investors tapno ti kasta ket manayunan pay dagiti mabalin a pagobraan dagiti kakailyanda. Apo Joey, aman talagang dati barangay mi, barangay Tinumutibang, daduluan dati kapsat ko na po punong barangay Rogelio Pambid II. Ado digiti may nagpatadari ti business. Tata so nga adumat digiti may nga gilako iti dagada iti igid iti highway lalo iti boundary mi iti barangay Valdez. Makita tayo duwa dati paggasolinanan iti barangay Dakiwag ada pa iti bala da nga patakder iti karkarinderya diti abay nak napintas law na nato teko na iti Dakiwag talaga ti business center iti barangay Dakiwag dakkel pagingkaman iti barangay pangrunaan na iti LGU iti business establishment. Indawat na karagiti imawat karagiti farm machineries ken equipment asa puyuten da kuma ken no adda dagiti haan anaikan ita apanawen ket addan tupay dagiti sumarsaruno a panagipaayda. Agyaman na ka po Joey when kadigiti apong kailyam iti Ilia Marcos agan anos tayo lang apo no mampay kadito yung nauding distribution iti fertilizer do pa digiti nga nakaawat hamot nga pampamayang iti gobyerno munisipal aglalalo iti provincial government nga dadalwan niya po governor da makita da po ket nga ni binulan nga umay apo iti provincial government dito yung umay gibonong ket ala kami may bagang siguro basit lang digiti kami may kanta manipod pa di daidur as ti barangay na ikandan digiti nga recipient. Ti mensahe na karagiti taga Marcos Ilocos Norte ket kapya ken panagiinnayat iti agari ita apanawen ti Paskwa. Pindas na ti apo pinag-celebrate tayo iti Paskwa dito ti Agundaway teko na kun ada iti united na pamaskwa dito apong LGU iti barangay ket sapay kumapo ta hanga dayta iti pagpatinggan tayo wano kwa tayo tapno itutuloy tayo apo itakarkararag kinapo dito sapay kumata itagnanayon kapya ayat kahit panagkay kaysa
sukuma iti agari iti dito nga ili. Pati ko nami apo, hantay nga marami dito nawan iti pinakikinap ya isyak tunggal may sa iti dito nga ili. Katsapay ko ma, ikarkararag tayo kinapos nga agtultuloy iti kinapispol dito nga ili tayo. Makita tayo apo no anya iti nagbanagan, nagbalbaliwan na dito nga ili. Katsapay ko ma tayo itultuloy tayo karkararag tayo lang kang gapuanan na buyugan tayo iti napintas nga arami.